ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋ ਦਰ ਤੇਰਾ ਕੇਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕੇਹਾ, ਜਿਤ ਬੈ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ ਵਾਜੇ ਤੇਰੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਸੰਖਾ। ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸੋ ਕਹੀਆ, ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪਉਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਨ ਦੁਆਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਨ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਈਸ਼ਰ ਬ੍ਰਹਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਸਰਾ ਸਵਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਇੰਦਰ ਇੰਦਰਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪੰਡਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਮੋਹਣੀਆ ਮਨ ਮੋਹਣ, ਸੁਰਗ ਮਛ ਪਿਆਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਰਤਨ ਉਪਾਏ ਤੇਰੇ, 68 ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰਾ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰਖੇ ਤੇਰੇ ਧਾਰੇ। ਸਹੀ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵਨ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ। ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵਨ, ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤ ਨ ਆਵਨ। ਨਾਨਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ। ਹੈ ਭੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ। ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨ ਪਾਈ। ਕਰ ਕਰ ਦੇਖੈ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਉ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ। ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਨ ਕਰਨਾ ਜਾਈ। ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਾ ਪਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰਜਾਈ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਸੁਣ ਵੱਡਾ ਆਖੈ ਸਭ ਕੋਏ, ਕੇਵੜ ਵੱਡਾ ਡੀਠਾ ਹੋਏ। ਕੀਮਤ ਪਾਏ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਏ, ਕਹਿਣੇ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਰਹੇ ਸਮਾਏ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ, ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ। ਕੋਈ ਨਾ ਜਾਣੈ ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ, ਕੇਵੜ ਚੀਰਾ ਰਹਾ। ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮਿਲ ਸੁਰਤ ਕਮਾਈ, ਸਭ ਕੀਮਤ ਮਿਲ ਕੀਮਤ ਪਾਈ। ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਗੁਰ ਗੁਰ ਹਾਈ, ਕਹਿਣ ਨ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ। ਸਭ ਸਤ ਸਭ ਤਪ ਸਭ ਚੰਗਿਆਈਆਂ, ਸਿੱਧਾ ਪੁਰਖਾ ਕੀਆਂ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਤੁਧ ਵਿਣ ਸਿਧੀ ਕਿਨੈ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਕਰਮ ਮਿਲੈ ਨਾਹੀ ਠਾਕਰ ਹਾਈਆ। ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰਾ, ਸਿਫਤੀ ਭਰੇ ਤੇਰੇ ਭੰਡਾਰਾ। ਜਿਸ ਤੂੰ ਦੇਹ ਤਿਸੈ ਕਿਆ ਚਾਰਾ, ਨਾਨਕ ਸੱਚ ਸਵਾਰਨ ਹਾਰਾ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਖਾਂ ਜੀਵਾ ਬਿਸਰੈ ਮਰ ਜਾਉ, ਆਖਣ ਔਖਾ ਸਾਚਾ ਨਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਲਾਗੈ ਭੂਖ, ਉਤ ਭੂਖੈ ਖਾਏ ਚਲੀਐ ਹੈ ਦੁਖ। ਸੋ ਕਿਉ ਬਿਸਰੈ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚੈ ਨਾਇ ਰਹਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ, ਆਖ ਥਕੇ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਜੇ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਵੱਡਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਘਾਟ ਨ ਜਾਏ। ਨਾ ਹੋ ਮਰੈ ਨਾ ਹੋਵੈ ਸੋਗ, ਦਿੰਦਾ ਰਹਿ ਨ ਚੁਕੈ ਭੋਗ।
ਗੁਣੇ ਹੋਰ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਨਾ ਕੋ ਹੋਆ ਨਾ ਕੋ ਹੋਏ। ਜੇਵੜ ਆਪ ਤੇਵੜ ਤੇਰੀ ਦਾਤ, ਜਿਨ ਦਿਨ ਕਰ ਕੈ ਕੀਤੀ ਰਾਤ। ਖਸਮ ਵਿਸਾਰੈ ਤੇ ਕਮ ਜਾਤ, ਨਾਨਕ ਨਾਵੈ ਬਾਝ ਸਨਾਤ। ਰਾਗ ਗੂਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਹਰ ਕੇ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਤਿਪੁਰਖਾ, ਬਿਨਉ ਕਰੋ ਗੁਰ ਪਾਸ। ਹਮ ਕੀਰੇ ਕਿਰਮ ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਰਨਾਈ, ਕਰ ਦਇਆ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਮੇਰੇ ਮੀਤ ਗੁਰਦੇਵ ਮੁਕੋ ਰਾਮ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਗੁਰਮਤਿ ਨਾ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਾਨ ਸੁਖਾਈ, ਹਰ ਕੀਰਤ ਹਮਰੀ ਰਹਿ ਰਾਸ ਰਾਹਾ। ਹਰ ਜਨ ਕੇ ਵਡ ਭਾਗ ਵਡੇਰੇ, ਜਿਨ ਹਰ ਹਰ ਸ਼ਰਧਾ ਹਰ ਪਿਆਸ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤ੍ਰਿਪਤਾਸੈ, ਮਿਲ ਸੰਗਤ ਗੁਣ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ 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 ਰਸ ਨਾਮ ਨ ਪਾਇਆ, ਤੇ ਭਾਗਹੀਣ ਜਮ ਪਾਸ। ਜੋ ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਰਨ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵੇ ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੰਗਤ ਪਾਈ, ਤਿਨ ਧੁਰ ਮਸਤਕ ਲਿਖਿਆ ਲੇਖਾਸ। ਧਨ ਧਨ ਸਤ ਸੰਗਤ, ਜਿਤ ਹਰ ਰਸ ਪਾਇਆ। ਮਿਲ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਰਾਗ ਗੂਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਕਾਹੇ ਰੇ ਮਨ ਚਿਤ ਵੈ ਉਦਮ, ਜਾ ਆ ਹਰ ਹਰ ਜੀਵ ਪਰਿਆ। ਸ਼ੈਲ ਪੱਥਰ ਮੈਂ ਜੰਤ ਪਾਏ, ਤਾ ਕਾ ਰਿਜਕ ਆਗੈ ਕਰ ਧਰਿਆ। ਮੇਰੇ ਮਾਧੋ ਜੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲੇ ਸੋ ਤਰਿਆ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ, ਸੁਕੇ ਕਾਸ਼ਟ ਹਰਿਆ ਰਹਾ। ਜਨਨ ਪਿਤਾ ਲੋਕ ਸੁਤ ਬਨਤਾ, ਕੋਈ ਨਾ ਕਿਸ ਕੀ ਧਰਿਆ। ਸਿਰ ਸਿਰ ਰਿਜਕ ਸੰਭਾਹੇ ਠਾਕੁਰ, ਕਾਹੇ ਮਨ ਭਉ ਕਰਿਆ। ਊਡੇ ਊਡਾਵੈ ਸਕੁਸਾ, ਤਿਸ ਪਾਛੈ ਬਚਰੀ ਸ਼ਰਿਆ। ਤਿਨ ਕਵਣ ਖਲਾਵੈ ਕਵਣ ਚੁਗਾਵੈ, ਮਨ ਮੈਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਿਆ। ਸਭ ਨਿਧਾਨ ਦਸ ਅਸ਼ਟ ਸਿਧਾਨ, ਠਾਕੁਰ ਕਰ ਤਲ ਧਰਿਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਬਲ ਬਲ ਸਦ ਬਲ ਜਾਈਐ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਪਾਰਾਵਰਿਆ। ਰਾਗਾਸਾ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ ਹਰ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ, ਹਰ ਅਗਮਾਗਮ ਪਾਰਾ। ਸਭ ਧਿਆਵੈ ਸਭ ਧਿਆਵੈ ਤੁਧ ਜੀ, ਹਰ ਸੱਚੇ ਸਿਰਜਣਹਾਰਾ। ਸਭ ਜੀ ਤੁਮਹਾਰੇ ਜੀ, ਤੂੰ ਜੀਆਂ ਕਾ ਦਾਤਾਰਾ। ਹਰ ਧਿਆਵੋ ਸੰਤੋ ਜੀ, ਸਭ ਦੁਖ ਵਿਸਾਰਣਹਾਰਾ। ਹਰ ਆਪੇ ਠਾਕੁਰ ਹਰ ਆਪੇ ਸੇਵਕ ਜੀ, ਕਿਆ ਨਾਨਕ ਜੰਤ ਵਿਚਾਰਾ। ਤੂੰ ਘਟ ਘਟ ਅੰਤਰ ਸਰਬ ਨਿਰੰਤਰ ਜੀ, ਹਰ ਏਕੋ ਪੁਰਖ ਸਮਾਣਾ। ਇਕ ਦਾਤੇ ਇਕ ਭਿਖਾਰੀ ਜੀ, ਸਭ ਤੇਰੇ ਚੂਜ ਵਿਡਾਣਾ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਦਾਤਾ ਆਪੇ ਭੁਗਤਾ ਜੀ, ਹਾਂ ਤੁਧ ਬਿਨ ਅਵਰ ਨ ਜਾਣਾ। ਤੂੰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਬੇਅੰਤ ਬੇਅੰਤ ਜੀ, ਤੇਰੇ ਕਿਆ ਗੁਣ ਆਖ ਵਖਾਣਾ। ਜੋ ਸੇਵੈ ਹੈ ਤੁਧ ਜੀ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੁਰਬਾਨਾ। ਹਰ ਧਿਆਵੈ ਤੁਧ ਜੀ, ਸੇ ਜਨ ਜੁਗ ਮੈਂ ਸੁਖ ਵਾਸੀ। ਸੇ ਮੁਕਤ ਭਏ, ਜਿਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ। ਤਿਨ ਟੂਟੀ ਜਮ ਕੀ ਫਾਸੀ, ਜਿਨ ਹਰ ਨਿਰਭਉ ਧਿਆਇਆ ਜੀ। ਤਿਨ ਕਾ ਭਉ ਸਭ ਗਵਾਸੀ, ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਮੇਰਾ ਹਰ ਜੀ। ਤੇ ਹਰ ਹਰ ਰੂਪ ਸਮਾਸੀ। ਸੇ ਧਨ ਜਿਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਬਲ ਜਾਸੀ। ਤੇਰੀ ਭਗਤ ਭੰਡਾਰ ਜੀ, ਪਰ ਬੇਅੰਤ ਬੇਅੰਤਾ। ਤੇਰੀ ਭਗਤ
तेरे भगत सलाहन तुध जी। हर अनक अनेक अनंता, तेरी अनक कर है हर पूजा जी। तप तापै जपै बेनता, तेरे अनेक पढ़ै बसिमृत शास्त्र जी। कर किरिया खट कर्म करंता, से भगत भले जन नानक जी। जो भावै मेरे हर भगवंता, तू आद पुरख अपरंपर करता जी। तुध जे बड़े अवर न कोई, तू जुग जुग एको सदा सदा तू एको जी। तूने चल करता सोई, तुझे आपे भावै सोई वरतै जी। तू आपे करै सो होई, तुझे आपे सृष्ट सब पाई जी। तुझे आपे सिरज सब गोई, जन नानक गुण गावै करते के जी। जो सब सै का जान हुई, आसा महला चौथा। तू करता सचियार मैडा साई, जो तो भावै सोई थीसी। जो तू दे सोई हो पाई रहा, सब तेरी तू सबनी ध्याया। जिसनो कृपा कर है, तिन नाम रतन पाया। गुरमुख लाधा मनमुख गवाया, तुध आप विछोड़िया आप मिलाया। तू दरियाओ सब तुझ ही माहे, तुझ बिन दूजा कोई ना है। जीअ जंत सब तेरा खेल, विजोग मिल विछड़िया संजोगी मेल। जिसनू तू जाना है सोई जन जान, हर गुण सद ही आख उखाण। जिन हर सेवया तिन सुख पाया, सहज ही हर नाम समाया। तू आपे करता तेरा किया सब होए, तुध बिन दूजा आवर न कोय। तू कर कर वेखै है, जान है सोए। जन नानक गुरमुख प्रगट होए। आसा महला पहला, तित सरवरै पहिले निवासा। पानी पावक तिन्ह किया, पंकज मोह पग नहीं चलै। हम देखा तै डूबियले, मन एक न चेतस मूढ़ मना। हर बिसर तेरे गुण गलिया रहा, ना हो जति सती नी पढ़िया। मूर्ख मुगदा जन्म भया, परनुत नानक तिन की शरणा। जिन तू नाही विसरिया, आसा महला पंजवा। पई परापत मानुख देहुरिया, गोबिंद मिलन की एह तेरी बरिया। अवर काज तेरा कितै ना काम, मिल साध संगत भज केवल नाम। संजाम लाग भव जल तरन कै, जन्म वृथा जात रंग माया कै। राहाव जप तप संजम धर्म न कमाया, सेवा साध न जानिया हर राया। कहो नानक हम नीच कर्मा, शरण परे की राखो शर्मा। एक ओंकार श्री वाहिगुरु जी की फतेह। पातशाही दसवीं कविवाच बेनती चौपई। हमरी करो हाथ रक्षा, पूर्ण होए चित्त की इच्छा। ताव चरणन मन रखे हमारा, अपना जान करो प्रतिपारा। हमरे दुष्ट सवै तू काहू, आप पहादा मोह बचाओ। सुखी विषय मोरो परवारा, सेवक सिख सब करतारा। मोर छड़ कर द करे, सब बैन को आसंगरे। पूर्ण होए हमारी आशा, तोर भजन की रह प्यासा। तुम्हें छाड़ कोई अवर न त्याहूँ, जो बर चाहूँ सो तुम ते पाऊँ। सेवक सिख हमारे तारी है, चुन चुन सतर हमारे मारी है। आप हाथ दे मुझे भरिया, मरण काल का त्रासन वरिया। जो सदा हमारे पच्छा, श्री अस्तु जू करियो रक्षा।
राख ले मेरा खनहारे, साहिब संत सहाय प्यारे, दीन बंध दुष्टन के हंता, तुम हो पूरी चतुर्दश कंता। काल पाए ब्रह्मा बाप धरा, काल पाए शिव जू अवतरा, काल पाए कर सन प्रकाशा, सकल काल का किया तमाशा। जवन काल जोगी शिव कियो, वेद राज ब्रह्मा जू थियो, जवन काल सब लोक सवारा, नमस्कार है ताहि हमारा। जवन काल सब जगत बनायो, देव दैत जछन उपजायो, आदि अंत एक अवतारा, सोई गुरु समझियो हमारा। नमस्कार तिस ही को हमारी, सकल प्रजा जिन्हें आप सवारी। सेवकन को सब गुण सुख दियो, छात्रन को पलमो बद कियो, काट काट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर प्रशांत। चीटी ते कुंचर अस्थूला, सब पर कृपा दृष्ट कर फूला। संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन के सुखी। एक एक की पीर पछान, घट घट के पट पट की जन। जब बुध कर करा करतारा, प्रजा तरतव देह अपारा। जब आकर करत हो कब हूँ, तुम मैं मिल देह तर सब हूँ। जीते बदन श्रेष्ठ सब तार है, आप अपनी बूझ उचार है। तुम सब ही तेरे निरालम, जानत वेद भेद अरे आलम। निरंकार निर्विकार निर्लंभ, आदनहील अनाद संभ। ताका मूढ़ उचारत भेदा, जाको पेव न पापत वेदा। ताको कर पाहन अनुमानत, महामूढ़ कछ भेद न जानत। महादेव को कह सदा शिव, निरंकार का चिंत न प्यो। आप अपनी बुद्ध है जेती, वर्णत भिन भिन तो है तेती। तुमरा लखा न जाए पसारा, केव सदा प्रथम संसारा। एक रूपा रूप स्वरूपा, रंग पह्यो राव कहीं पूपा। अंडज रसे तज कीनी, उत्पुज खान बाहर रच दीनी। कहूँ भूल राजा हमें बैठा, कहूँ सिमट प्यो शंकर कैठा। सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव, आद जुगाद शुरू से अम्भव। अब रक्षा मेरी तुम करो, सिखो बार असिख संग करो। दुष्ट जिते उठवा तुत पाता, सकल मलेश करो रण काता। जे अस्तु तब शरणी परे, तिनके दुष्ट दुख है मरे। पुरख जवन पग परे ते हारे, तिनके तुम संकट सब टारे। जो कल को एक बार ते आए है, ताके काल निकट नहीं आए है। रक्षा हुई ताहि सब काला, दुष्ट अरिष्टरे तत्काला। कृपा दृष्ट तन जाय ने हर हो, ताके ताप तनक मोहर हो। रिद्ध सिद्ध कर्मो सब होई, दुष्ट शासव सकै न कोई। एक बार जिन तुम्हें संभारा, काल फास्ते ताहि उबारा। जिन नर नाम तिहारो कहा, दारिद दुष्ट दोख तेरा। खड़ग के तुम्हें शंते हारी, आप हाथ लेह उबारी। सर्व ठौर मोह सहाय, दुष्ट दोख ते लेह बचाई। खड़ग के तुम्हें शरण ते हारी, आप हाथ लेह उबारी। सर्व ठौर मोह सहाय, दुष्ट दोख ते लेह बचाई। सवैया पाए गए जब ते तुमरे, तब ते को आँख तरे नियान्यो। राम रही पुराण कुरान, अनेक कहें मत एक न मान्यो। सिमरत शास्त्र वे सब, वो पीद कहें हम एक न जान्यो। श्री असपान कृपा तुमरी कर, मैं ना कहे सब तो है बखाने दोहरा। सगल द्वार को छाड़ के गए तुहारो द्वार। बाह गहे की लाज अस, गोविंदास तुहार। सगल द्वार को छाड़ के गहे तुहारो द्वार। बाह गहे की लाज अस, गोविंद दास तुहार। रामकली महला तीजा नंद एको ओंकार, सतगुर प्रसाद।
ਅਨੰਤ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿ ਸੇਤੀ। ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਈਆਂ, ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਿਵਾਰ ਭਰੀਆਂ। ਸ਼ਬਦ ਗਾ ਬਣਾਈਆਂ, ਸ਼ਬਦ ਉਤਾਂ ਗਾਵੋ ਹਰੀ ਕੇਰਾ। ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾਇਆ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਵਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਏ ਮਨ ਮੇਰਿਆ। ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ। ਦੁੱਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਨਾ, ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ। ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ, ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ। ਸੋ ਕਿਉ ਮਨ ਵਿਸਾਰੇ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ। ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਰਹਿ। ਕਰਤਾ ਤੇਰਾ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇਹ ਸੁ ਪਾਵੇ। ਸਦਾ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਤੇਰੀ, ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਵੇ। ਨਾਮ ਜਿਨ ਕੈ ਮਨ ਵਸਿਆ, ਵਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਕਨੇਰੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਰਹਿ। ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ, ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ। ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ, ਕਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ। ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ, ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰ ਵਿਟੋ। ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੁਣੋ ਸੰਤੋ। ਸ਼ਬਦ ਧਰੋ ਪਿਆਰੋ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ। ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ, ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ। ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰੀਆ, ਪੰਜ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ। ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ, ਤੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕੋ। ਸਿਨਾਮ ਹਰਿ ਕੈ ਲਾਗੇ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤਹ ਸੁਖ ਹੋਆ। ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ। ਅਨੰਦ ਸੁਣਾਉਣ ਭਾਗੀਓ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਭ ਆਇਆ, ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ। ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ, ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ। ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਭਏ ਸਰਸੇ ਪੂਰੇ, ਗੁਰ ਤੇ ਜਾਣੀ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਮੁੰਦਾਵਣੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਥਾਲ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਵਸਤੂ ਪਈਓ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਵਿਚਾਰੋ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਠਾਕੁਰ ਕਾ ਪਿਓ, ਜਿਸ ਕਾ ਸਭ ਸਧਾਰੋ। ਜੇ ਕੋ ਖਾਵੇ ਜੇ ਕੋ ਪੁੰਚੈ, ਤਿਸ ਕਾ ਹੋਏ ਉਧਾਰੋ। ਇਹ ਵਸਤ ਜੀ ਨ ਜਾਏ, ਨਿਤ ਨਿਤ ਰਖੁ ਧਾਰੋ। ਤਨ ਸੰਸਾਰ ਚਰਨ ਲਗ ਤਰੀਐ, ਸਭ ਨਾਨਕ ਬ੍ਰਹਮ ਪਸਾਰੋ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਤੋ ਨਾਹੀ, ਮੈਨੋ ਜੋਗ ਕੀਤੋਈ। ਮੈਂ ਨਿਰਗੁਣਿਆਰੇ ਕੋ ਗੁਣ ਨਾਹੀ, ਆਪੇ ਤਰਸ ਪਏ ਹੋਈ। ਤਰਸ ਪਿਆ ਮਿਹਰਾਮਤ ਹੋਈ। ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਿਆ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਜੀਵਾ। ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ ਹਰਿਆ, ਤਰਸ ਪਿਆ ਮਿਹਰਾਮਤ ਹੋਈ। ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਿਆ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਜੀਵਾ। ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ ਹਰਿਆ। ਪੌੜੀ। ਤਿੱਥੈ ਤੂੰ ਸਮਰੱਥ, ਜਿੱਥੈ ਕੋਇ ਨਾਏ। ਉੱਥੈ ਤੇਰੀ ਰਖ, ਅਗਨੀ ਉਦਰ ਮਾਹ। ਸੁਣ ਕੈ ਜਮ ਕੇ ਦੂਤ, ਨਾਇ ਤੇਰਾ ਛੜ ਜਾਏ। ਭੌਜਲ ਵੇਖੋ ਸਗਾ, ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਪਾਰ ਪਾਏ। ਜਿਨ ਕਹੋ ਲੱਗੀ ਪਿਆਸ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੇ ਖਾਏ। ਕਲ ਮੈਂ ਹੋ ਪੁੰਨ ਗੁਣ ਗੋਬਿੰਦ ਗਾਏ। ਸਭ ਸੈਨੂੰ ਕਿਰਪਾਲ, ਸੰਭਾਲੈ ਸਾਹੇ ਸਾਹੇ। ਬਿਰਥਾ ਕੋਈ ਨਾ ਜਾਏ, ਜੇ ਆਵੈ ਤੁਧੇ ਆਏ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਅੰਤਰ ਗੁਰ ਆਰਾਧਨਾ, ਜਿਹਵਾ ਜਪ ਗੁਰ ਨਾਉ। ਨੇਤਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਪੇਖਣਾ, ਸ਼ਰਵਣੀ ਸੁਣਨਾ ਗੁਰ ਨਾਉ।
ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਤੀ ਰਤਿਆ ਦਰਗਹਿ ਪਾਈਏ ਠਾਓ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਹ ਵੱਥ ਦੇ। ਜਗ ਮੈਂ ਉੱਤਮ ਕਾਢੀ ਹੈ ਵਿਰਲੇ ਕੇਈ ਕੇ। ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਰਖੇ ਰਖਣ ਹਾਰ ਆਪ ਬਾਰੇਨ ਗੁਰ ਕੀ ਪੈਰੀ ਪਾਏ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇਨ। ਹੋਆ ਆਪ ਦਇਆਲ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਾਰੇਨ। ਸਾਜਨਾ ਕੈ ਸੰਗ ਭਉ ਤਾਰੇਨ। ਸਾਕਤ ਨਿੰਦਕ ਦੁਸ਼ਟ ਖਿਨਵਾਹੇ ਬੇਦਾਰੇਨ। ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ ਨਾਨਕ ਮਨੈ ਮਾਹੇ। ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਜਾਹੇ। ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ ਨਾਨਕ ਮਨੈ ਮਾਹੇ। ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਜਾਹੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਗਰੀਵਨ ਵਾਜ ਗੁਸਈਆ ਮੇਰਾ। ਮਾਥੇ ਛਤਰ ਧਰੇ ਐਸੀ ਲਾਲ ਤੁਝ ਬਿਨ ਕੌਣ ਕਰੇ। ਨੀਚੇ ऊंच करे मेरा गोविंद। नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद। नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद। काहू ते ना डरे
बनवाज मुसैया मेरा माथे सतर तरे माथे सतर तरे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद काहू ते ना डरे काहू ते ना डरे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद जाकी जोत जगत को जाकी जोत जगत को लागे ता पर तू ही डरे ता पर तू ही डरे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद काहू ते ना डरे काहू ते ना डरे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद नाम देव कबीर लोचन सदना सर तरे नाम देव कबीर लोचन सदना सैन तरे सदना सैन तरे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद काहू ते ना डरे काहू ते ना डरे मेरा गोविंद नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद कह रविदास सुनो रे संतो नाम देव कबीर तिलोचन सदना सन सदना सैन तरे सैन नाम देव कबीर नाम देव कबीर ते लोचन
ਸਦਨਾ ਸੈਨ ਤਰੈ ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਸੁਨੋਰੀ ਸੰਤੋ ਹਰ ਜੀਓ ਤੇ ਸਬੈ ਸਰੈ ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਸੁਨੋ ਰੇ ਸੰਤੋ ਹਰ ਜੀਓ ਤੇ ਸਬੈ ਸਰੈ ਹਰ ਜੀਓ ਤੇ ਸਬੈ ਸਰੈ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਨੀਚੇ ਉੱਚ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਨੀਚੇ ਉੱਚ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਕਾਹੂ ਤੇ ਨਾ ਡਰੇ ਕਾਹੂ ਤੇ ਨਾ ਡਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਨੀਚੇ ਉੱਚ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਨੀਚੇ ਉੱਚ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਉੱਚ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਬਿੰਦ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਤੁਧ ਬਿਨ ਰੋਗ ਰਜਾਈਆਂ ਦਾ ਓਡਣ ਨਾਗ ਨਿਵਾਸਾਂ ਦੇ ਰਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਤੁਧ ਬਿਨ ਰੋਗ ਰਜਾਈਆਂ ਦਾ ਓਡਣ
ਸਤਜ ਚੰਗਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਤਜ ਚੰਗਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਤਰ ਚੰਗਾ। ਪੱਠ ਖੇੜਿਆਂ ਦਾ ਰਹਿਣਾ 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 ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ। ਸੂਲ ਸੁਰਾਹੀ ਖੰਜਰ ਪਿਆਲਾ। ਸੂਲ ਸੁਰਾਹੀ ਖੰਜਰ ਪਿਆਲਾ। ਸੂਲ ਬਿੰਗ ਕਸਾਈਆਂ ਦਾ ਸੈਣਾ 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 ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ। ਦੁੱਧ ਬਿਨ ਰੋਗ ਰਜਾਈਆਂ ਦਾ ਓਡਣ। ਦੁੱਧ ਬਿਨ ਰੋਗ ਰਜਾਈਆਂ ਦਾ। ਨਾਗ ਨਿਵਾਸਾਂ ਦੇ ਰਹਿਣਾ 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 ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਤਜ ਚੰਗਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸ ਸਤਰ ਚੰਗਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਤਰ ਚੰਗਾ। ਪੱਠ ਖੇੜਿਆਂ ਦਾ ਰਹਿਣਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਤਰ ਚੰਗਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਤਰ ਚੰਗਾ। ਯਾਰੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਤਰ। ਪੱਠ ਖੇੜਿਆਂ ਦਾ ਰਹਿਣਾ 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 ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ। ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ।
ਹਾਲ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਡੀਠ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੀਂਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੇਗਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮਿਲੇ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੇਗਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮਿਲੇ। ਵਿਛੜਿਆ ਮਿਲੇ ਪ੍ਰਭੂ ਹਰ ਦਰਗਹਿ ਹਰ ਦਰਗਹਿ ਕਾ ਵਸੀ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੇਗਾ ਤੈਸਾ ਹੀ ਕੱਟੇ ਹੋ ਮੇਰੋ। ਹਰ ਨਾਮ ਮੰਤਰ ਦ੍ਰਿੜਾਇਦਾ ਕੱਟੇ ਹੋ ਮੇਰੋ। ਕੱਟੇ ਹੋ ਮੇਰੋ। ਨਾਨਕ ਸਤਿਗੁਰ ਤਿਨਾ ਮਿਲਾਇਆ। ਨਾਨਕ ਸਤਿਗੁਰ ਤਿਨਾ ਮਿਲਾਇਆ। ਜੇ ਨਾ ਤੁਰੇ ਪਿਆ ਸੰਜੋਗ। ਜੇ ਨਾ ਤੁਰੇ ਪਿਆ ਸੰਜੋਗ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੇਗਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਲੇਟ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੇਗਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮੈਂ ਲੇਟ। ਵਿਛੜਿਆ ਮਿਲੇ ਪ੍ਰਭੂ ਹਰ ਦਰਗਹਿ ਕਾ ਹਰ ਦਰਗਹਿ ਕਾ ਵਸੀ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੇਗਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮਿਲੇ। ਜੈਸਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸੁਣੇਗਾ ਤੈਸੋ ਹੀ ਮਿਲੇ। ਤੈਸੋ ਹੀ ਮਿਲੇ। ਤੈਸੋ ਹੀ ਮਿਲੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ। ਆਓ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਜੀ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਜੋ
ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸੰਡੇ ਦੇ ਸੰਡੇ, ਐਤਵਾਰ ਦੇ ਐਤਵਾਰ ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੇ ਹੋ। 6:50 ਤੋਂ 7:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਗੋਦ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣੋ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤ ਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਅਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ, ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ। ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ, ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ। ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਪਏ ਸਰਸੇ, ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਤੇ ਜਾਣੀ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਅਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਗੁਰੂ ਸਵਾਲੀ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੇ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ।
Sad Sangat Ji, all of those that have joined here this evening, in the 40th Pauri, the 6th in the line of Anand Sahib in the shortened version in Sri Rera Sahib, but the 40th Pauri in the Sampuran, in the complete Bani of Sri Anand Sahib. Those of us that have joined here this evening to listen to the Katha Vicharan that Guru Maharaj Ji will present before us. The ongoing Katha that happens every single Sunday evening, let us all focus our attention lovingly on the Saroop of Satguru Granth Sahib Ji Maharaj and join in Gur Fateh. So Guru Maharaj gives us those keys that we need in order to unlock and place in our hearts that what we need to place there to get on this path and keep on this path of Gur Sikhi. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. So Guru Roop, Guru Pyari, Sad Sangat Ji. When, doesn't matter where in the universe we are, or even on planet Earth here, and whatever form we are in, not the human form, any other form. When our paap, our bad deeds, and our pun, our good deeds, become equal, we then get the opportunity of being born into something called Mukti Da Darwaza, the gate of liberation. Here on earth, it's the human form. When we get the chance and we are born in the human form, Guru Ki Sangat Ji, what happens is just as much our paap, our bad deeds will bear fruit, our good deeds will also bear fruit. Now, when those good deeds done in previous lives, some of those good deeds are so good that ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਉਂਦਾ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜੀ ਹੈ ਨਾ, doesn't matter what your age is, when the time has come for them to bear fruit and give it to us, when the time has come for us to partake in that fruit, what we find is a place here in the Sad Sangat. When we come and find a place here, ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਆਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਭੁਲੇਖਾ ਨਾ ਰੱਖ ਲਵੇ that this evening you have come here of your own accord. Just like you have no say in when you get a headache, just like you've got no say in when you're going to sneeze, just as we have got no say in if a car's going to hit us. Sorry for being so kind of towards the dark side there. Just as we have no say in that, we have absolutely no say in when we're going to come here. So when we do come here, it is a good thing if we recognize why we are here and that we have been given a place in this Sad Sangat, and then to take that opportunity to further develop and further grow and further get along the journey for the purpose that we have obtained this human form. So when these pun become so great that they give us the human form, and the great pun then deliver us to this place called the Sad Sangat, what Guru Sahib does in Samdrishti means in equal measure, looks at everyone and gives the same upadesh. Now there are two kinds of people. There are those people that will listen to the Guru's upadesh, and due to their vadde bhag, to their great fortune, will not question what the Guru says. But then there are those individuals that they will question and try to pick holes in what the Guru says, and they will try to doing it according to their own mat. When we try to pit our mat, our mind, if I just base it on myself, I am 49 years of age. I may speak in front of my kids and tell them they know nothing and I know everything. The reality of it is neither of us know anything. Because I'm pitting my 49-year-old mat only according to the 49 years of experience
I have gained up until this date. And when we're pitting it against Dhan Satguru Sahib Maharaj, the eternal being, the complete being, the supreme being, there is no loss in Guru's house. There is no loss in the Guru entity. But it is we who lose out. So when we do find ourselves a place in the Guru's Darbar, in the Sadh Sangat, there are those individuals upon whom Maharaj's blessing is so much. What they see is Brahm, what they hear is Brahm, meaning God. They may see me talking here, but the message is not mine. The light that works inside you all and works inside me is not my light. That light that keeps me alive, keeps me talking, gives me the words to talk, that belongs to Guru. And the one who conditions their mind, that jo upadesh aa reha hai, mere Guru da hai, and I must lad ban lwa, then their Jivan enters into the next stage. And in the next stage, there's this ruchi, there's this want, this desire paida hunda. That what is my Guru saying? And let me learn it for myself also. And that is done via reading Sri Gurbani Ji and trying to understand Sri Gurbani Ji. Jodon this feeling, this desire begins to well up inside one, inu Guru ki sangat ji nishanani samjha chaida. Take that as a sign that you do not have to do much after this in order to get closer and closer to something called Gyan, which is the gate of liberation, Mukti da Darwaza. Thus far up until now, Aap Ji, those who attend regularly, have been listening to the Katha, the meanings attached to Sri Rehra Sahib. The first 5 paudiyan of Anand Sahib we have heard in previous weeks. Now we are at the 6th in this line and order, but the 40th in the Bani of Anand Sahib in its full form. Guru Maharaj, aithe jo, whenever you read Bani, whether it's Japji Sahib, Sukhmani Sahib, Jap Sahib, towards the end of all Baniyan Guru Ki Sangat Ji, paudiyan aundiyan, where Maharaj gives the reader, gives the listener of that Bani Fal. Fal meaning the reward for it. So, jis prakar in Sri Japji Sahib, जिन्नी नाम ते आया गए मसक्कत काल नानक ते मुख उज्जले केती छुट्टी नाल. Maharaj says, whoever lovingly reads the Bani of Sri Japji Sahib, जिन्नी नाम ते आया, this naam roop Bani, जिन्हें ध्याना कीता, जिन्हें दा पाठ करना कीता, whoever has engaged in the daily reading of this, learnt the teachings of it and then lived by them. Jini naam te aaya, the word te aaya has many different meanings come together to give it its complete meaning. Jini naam te aaya, gaye masakkat kaal. Maharaj makes no qualms. Maharaj says, ye koi saukhi gal nigi. Ye badi kal na karni pendi for us to engage in Bani Guru Ki Sangat Ji. It's not just about reading the Bani. It's also about giving up what we find toxic or find as an obstacle on the path that we're on. So, Jini naam te aaya gaye masakkat kaal, and I've lived by working really hard and with much effort towards it. Jini naam te aaya gaye masakkat kaal, nanak te mukh ujjale. Maharaj says their faces will become radiant. How? We do not have the drishti to see this Guru Ki Sangat Ji. Maaf karna, I didn't mean you. I don't have the drishti, meaning the sight to see this. But those people jehdi bandgi karde na, when you see photos, even across the Christian world, of saints
even of Sadhu Mahatmas, Sire de Sadhu Mahatmas, like Sant Maharaj, Baba Atar Singh Ji, Baba Ishar Singh Ji. You see some premis have done their photos with a light around their head. That light, some people just see it and nindya karn lag pende. Why? Karke ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਨਾ they haven't got the eye to see what the person who drew it could see. Even if you, I was going to reference something, I'm not going to, otherwise I got totally off track. When we begin to daily engage in bhakti, daily in meditation, I don't mean what they teach on these yogic kind of Instagram and Facebook pages. They don't know what the first meaning of yoga is. Je yog sikhna to guru to sikho. So the meditation as Sravan, Mannan, Nidhyasan te Tattwang da Sodhan, when you embark upon that path, andron thade, the light that we cannot otherwise see begins to emit itself. They done a study in America just very quickly. And what they did is they measured the photons on people normally just sitting and nattering. And then they measured the photons being emitted from a person who was engaged in meditation, in deep meditation. And the number of photons from a person that was just sitting there doing diddly squat was about 1/100th of that person who was engaged in meditation. And I don't mean meditation by closing your eyes and sitting there. Meditation given in trying to realize your true self. So if they can measure that, just imagine the avastha of those people jehde bhakti de marg te challe hoye a, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਕੰਠ ਆ ਨਾ, this head, the light begins to emit from there. But just like you and I can't see bones in each other and an X-ray machine can, just like that we can't see it, but those jinnah ne at that level have reached, they can see it. So jo vi Maharaj ne at every single end of every single Bani, to the reader of that Bani, to the one who understands its meaning and is willing to follow on it, Maharaj onu phal dinde a. At the concluding paudi of Sri Anand Sahib, the 40ਵੀਂ paudi, Garib Nawaz Maharaj ਇੱਥੇ phal dinde a. Now let us pay attention to what that phal is. Let us also side with our good deeds, our pun that have placed us here, and not just take the fruit, but also eat it and get nourished by it. Meaning, what Guruji imparts to us, let us take it on board. If we are able to start living by it. If we are not able to, what happens is when we're unable to do something, that's it, the wall comes up. No, it's not as narrow as that. If we are not able, then we need to be truthful with ourselves. Then jo nahi hunda, there's the one who can do everything. Before Maharaj ardas karni, Maharaj, here I am stuck, kirpa karo mette and further me. And in order to get that help, look, I might want to take a wheel of a car. What do I need? A wheel wrench, right? But then I need the strength also to turn it. So Maharaj will give us the tool. The strength comes from then doing abhyas in order to do what we need to do. So now let us hear Guru Maharaj Kirpa Karan in what the fruit, what the phal of reading Anand Sahib Maharaj gives at the end. Anand Sunoho Vadabhagi ho Sagal Manortha Pure. So the Bani started off at Anand Paya Meri Maaye Sat Guru Mein Paya. Maharaj says, Anand Sunoho Vadabhagi ho Sagal Manortha Pure. Those who read Sri Anand Sahib every single day, we read it, and in this Pankti, Guru Maharaj speaks, we vadbhagi ho, you are of the greatest fortune, for you have sunho, you have heard the Bani of Anand Sahib. Look, Maharaj could have said, Anand padyo samjho vadbhagi ho. Maharaj could have written that. Maharaj could have written, Anand padyo, Anand bole ho, vadbhagi ho. But no, Maharaj wrote, Anand sunho vadbhagi ho. ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ
And the reason is this, Guru Ki Sangat ji, ਜੋ ਬਾਣੀ ਮੂੰਹ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਨੀ. Take time out, patience. Bhakti does not have haste in it. Bhakti has patience in it. ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਨੀ. Anad ਸੁਣੋ. The hukam is here we anad nu suno. This Bani, listen to it. What does listening to it mean? Listen to what the Guru is saying. Listen to what the Guru is teaching. Listen to the teaching of the Guru. Then, vadbhagi ho. Even though the word is together, vadbhagi ho. However, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, it's right there before our eyes. Then, ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ. You will become of great fortune. ਅਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ. ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋਣ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜੀ? ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਰੂਪੀ ਮਨੋਰਥ ਹੈ ਨਾ, whatever you need to achieve in life, you will see they start happening without effort. When we take out the time, Guru Ki Sangat ji, sometimes even whilst doing bhakti or say kala vi naam japna na, we do it blindly because we think ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਆ ਗਈ, fail. When we begin to any ਬਾਣੀ, but I'm going to stick to Anand Sahib, ਜਦੋਂ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸੁਣਾਂਗੇ ਨਾ, ਸੁਣੋ ਤੇ ਮੰਨਣ ਲੱਗ ਪਵਾਂਗੇ, ਮੰਨਣ. Then ਨਿਧਿਆਸਣ, the meaning of it, begin practicing it every single day in our life. For example, ए नेत्रो मेरियो हर तुम में जोत तरी, हर बिन अवर न देखो कोई, हर बिन अवर न देखो कोई, नदरी हर निहालिया. ਇਹੋ ਵਿਸ ਸੰਸਾਰ ਤੁਮ ਦੇਖਦੇ, ਇਹੋ ਹਰ ਕਾ ਰੂਪ ਹੈ, ਹਰ ਰੂਪ ਨਦਰੀ ਆਇਆ. ਜੋ ਪਹਿਲੀਆਂ ਦੋ ਪੰਕਤੀਆਂ 'ਚ, this is from the same Bani Anand Sahib, just a few ਪੌੜੀਆਂ before, but the reason why you haven't heard it from the stage so far is because we are not doing the katha of the Sampurna Bani of Anand Sahib. What's the hukam there? E netro meryo, instruct your eyes. E netro meryo, har tum mein jot tari. Instruct your eyes, oh my eyes. The only reason you are able to see, because Hari Akal Purkh Vaheguru has given the ability via his jot. A blind man has eyes as well, but he can't see. The ability is not there, right? So instruct the eyes. E netro meryo, har tum mein jot tari. Got the attention of the eyes? What's the instruction? E netro meryo, har tum mein jot tari, har bin avar na dekho koi. Do not see anything else other than the one all-pervading Master and Lord. Half our problems, half our clash with people, half our chinta, our worries begin to disappear when we just change our observation. If we begin to see Akal Purkh Vaheguru everywhere, the person we're probably hating on, that hate goes. If we begin to see Akal Purkh Vaheguru everywhere, the person who we may fear, ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਜਾਵੋ, ਮੰਨ ਲਿਓ. If we put this much effort in, Guru Maharaj puts 99 times more effort in. If somebody is troubling us and ਆਪਣਾ ਧਿਆਨ ਉੱਧਰ ਰਹਿੰਦਾ, and our drishti changes from ਉਹ ਮੇਰਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰੱਬ ਆ. If ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਕਮਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, then ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਹੱਥ ਆ. You watch your dushman start to disappear very soon. So anad suno vadbhagi ho, sagal manorath pure. When we are sitting every single day and engaging in Bani, let's just say we take an hour every single day with our mind focused on what? The Bani we're reading, and in Guru Sahib, because Guru is Bani, right? In that hour, Guru Sahib Ji Maharaj's dhyan is focused in us. Where it may take us 6 months, a year to achieve something, Guru Sahib Ji takes no time at all. Not only have I seen this happening in my own life, I'm so fortunate, I get to speak to a lot of people. There's a parivar, just very quickly to share with you. There's a parivar, there's a family. ਉਹਨਾਂ ਦੇ 3 ਬੱਚੇ,
the Admi and Timi, husband and wife themselves. Guru Ki Sangat ji, they were, say, doing Nitnem every now and then, maybe doing Simran every now and then. They weren't doing anything bad, you know, they were like, you know, non-alcoholic, non-animal products and all that. Decent people. Didn't do anything wrong either, didn't go anywhere wrong. The man, his job wasn't paying enough. His wife had lost her job. The kids, no rista, nothing happening. One of the kids was in school, he wasn't getting anywhere with his studies. Chalo, they tried ardasa kitiyan, Maharaj hears everyone's ardas. Then they went to some Guru da Pyara Jeevani Sikh. And this Sikh sat down with them and he starts asking them questions. He goes, Nitnem every single day karde hunne? They said, no, every now and then. Simran, we pay the taxman 20% of our earnings, each and every single one of us. And we do it so happily as well. We do everything else that's due from us. But we don't give the 2.5 hours. There's 24 hours in a day, just call it 5 rather than 2.4. The 2.5 hours a day we do not give, which is 10% of our daily time to our Guru. Where we need to take out the swand out of our earnings and use it for the Guru's cause, we need to give 10% of our day to the Guru. So the Gursikh asked him, he goes, the swand karde hunne in both respects, of Maya and of time. They said, the swand we don't take out at all. We never give 2.5 hours above our Nitnem to Guru Maharaj. We will happily give 2.5 hours, say half an hour to EastEnders, half an hour to the 6 o'clock news, half an hour to reading a newspaper, half an hour to this and half an hour to that. We give 5, 6, 7, 8 hours a day to absolute nonsense. But when it comes to give 2.5 hours to the Guru, we get really stingy. And this is not the way. So Maharaj, that Gursikh Asik goes, the swand kadde hunne in both respects of your earnings and of your time. They were very truthful. They go, Maharaj nahi karde hai na. So this Gursikh said to them, look, then what hukam of the Guru are you following? Off this stage, we did the 52 hukam Guru Gobind Singh Sahib Ji Maharaj's. 52 hukams about a year and a half ago, right? Somewhere around there. All these hukams are in there. So the Gursikh said, then what kind of a rista have you got with the Guru? These things where you're stuck at, who are you expecting for to come and resolve these affairs of yours? They go, well, we expect the Guru to resolve these affairs for us because we're the Guru's kids, right? He said, yeah. But just like when we got kids at home that don't listen to us, we may provide everything for them. However, jehड़ा बच्चा मापे दा आज्ञाकारी ना होवे गुरु की संगत जी, तो जड़ा बच्चा होवे जिद्दां मर्जी सोच लो मापे दे दिल दे विच कुछ the love is complete. कुछ फर्क आ जांदा भी ये मेरा आज्ञाकारी बच्चा, ये मेरा नहीं आज्ञाकारी. The बच्चा that doesn't come home, घरे नहीं आंदा, then मापे will think कोई नहीं जे तू जिथे रहना तू रह, right? So Gursikh ने कहंदे भी तेरा की रिश्ता, बड़े प्रेम नाल समझाया. Then the Gursikh told them every single day, I don't care how you do it, you can do it in half an hour slots. For example, just when you Nitnem kita, make sure you do Nitnem every single day. Give half an hour then. Simran karna. Mool mantra sahib. When you're on your way to work, you can easily clock up 20 minutes then Simran kar diya. Half an hour then. Traveling on the bus, you don't have to sit in a chowk and do it. Moon on Simran karna. The dhyan guru wal hona. It's our bottoms that are sitting on the bus, nothing else. You can do half an hour then. He said you can, when going to work, you get an hour lunch break. We don't stuff our faces for an hour. He said do half an hour then. Add all these minutes up. And then out of the 2.5 hours, however many minutes are left, raat nu Sri Swale Sahib da paath karke, oh kardiyan saun jana. Jukti dasti, method das ditta. So this Gursikh Purwar, that third thing he said, you're the swand. It doesn't matter what you're earning. Take out 10%. That 10% taking out is going to change everything. Before I move on, Guru Ki Sangat ji, main quickly ek gal kehna laga. We are very quick to spend money at birthday parties, at buying kapde for ourselves,
buying a £1,300 iPhone or Samsung Galaxy Note, whatever. We are very good to do that. But when it comes to take out the swand, our heart begins to palpitate even faster. Now, I'm going to say something, and I'm going to say this why, and I'll tell you why I'm going to say it. In 2012, when I started doing courier work, when I was doing courier work back then, I was self-employed. I'd got a few contracts and whatnot. There came a time, I've got the accounts at home, for a certain period of time, after taking my expenses out, only to run the business, after taking my expenses out, I was left with £36 profit a week for a certain length of time. When you're left with £36 and you got 3 kids, a house, and whatever else to run, you're taking that £3.60 that you haven't even got. Why? That £36 times 10 is already spent somewhere else. To take out £3.60 was like trying to hot. Bacha, can someone stop this child, please? So to take out £3.60 at that time, it's like trying to hop up a mountain on one leg. It was so difficult. But however, why I'm sharing this with Guru Ki Sangat is why, I'll tell you why. I started taking out £3.60. I didn't stop. Whatever the swand was due that week, it was taken out before I spent a single penny of it. My work went from strength to strength to strength to strength. So what I'm trying to say is I've been there, seen it, done it, felt the results, and I can testify to it. So this parivar, this Gurmukh Pyara says to them, with tusi ye jo thanu kya karya karyo. And this parivar starts doing this. The kid that was failing in education passed all his exams. The ਬੱਚੇ ਦਾ wasn't getting a ਰਿਸ਼ਤਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹੋ ਗਏ. ਘਰ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਗਈ, and the guy who was working, without even asking, he got promotion. These are not made up stories. These are made up stories for those that have no faith in the Guru. The Guru that can cause a pauper to become a king, for the Guru to do that is nothing. So sagal manorath pure. Pahar Brahm Prabh Paya Tre Sagle Vasure. Maharaj ki fal dinde? Maharaj says, when anad suno vad bhagi ho sagal manorath pure. Ki hoega when we start listening to this Bani? Par Brahm Prabh Paya. Guru Ki Sangat ji, in words, we can all say that God is living in my heart. But in practice, udo pata lagda jadon koi sarte o vela aa janda, that our faith legs it before we leg it. Par Brahm Prabh Paya, that par Brahm that no one could ever get to. Tika, there have been Brahm Gyanis in the past that have achieved the avastha where they went and took darshan of Akal Purkh Vaheguru. But Maharaj uthe jaan di nahi keh rahe. Maharaj ithe baithiyan di gal kar rahe ha. Par Brahm Prabh Paya, utre sagal visure. Whatever sorrows, whatever obstacles we got in our life, Maharaj kende edda uttar jande, like when we go home and take these kapde off to get ready for bed, just like that apne jeevan rupi sareer to eh visure uttar jande. Guru Har Rai Sahib Ji Maharaj, whose Avatar Purb was a few days ago, Guru Ki Sangat Ji, Guru Maharaj gives upadesh to the Sikh Sangat when they asked about what's the fal of. So the Sikh Sangat that came from over Malwa, they come to Guru Har Rai Sahib Ji Maharaj, say, Maharaj, we follow the Guru's hukam and we read Bani every single day. But we don't know what we're reading. Theek hai, we understand some words, we guess some panktiyan, par sanu sahi taur te pata nahi what Maharaj Aap Ji's hukam is, what Aap Ji's teaching is, what Aap Ji's upadesh is. So Maharaj, will we too receive reward for this? Sikh Sangat akhdi hai. Will we too receive reward for this? And Maharaj chup rahe. Maharaj didn't answer them. Maharaj remained quiet after some time. Maharaj said, Aao chal shikar khedn jaiye. Let's go to play, let's go hunting.
Maharaj Ikdam got up, left, and went to where the Koda Sahib was, got on the horse. And as Maharaj started to very steadily trot towards where the jungle ilaka is, Mee peh ke hatya se, just finished raining. And even here you see sometimes after it rains for a little while, the clouds disperse, then the sun comes out. The sun had come out. And when the sun had come out, in the distance, there was a glimmer. Something was shining. Maharaj Gursikhan nu kehanda vi oh ki pya, what's that shining over there? Some of the Gursikhs went running over there. When they got closer, what it was a clay pot that had been broken and had been laying there for some time. They pick the clay pot up and they bring it back to Guru Har Rai Sahib Ji Maharaj. Maharaj Satguru Ji took that clay pot. Then Maharaj tells the Sangat, Maharaj kende Sangat, you know where this clay pot was? All the way over there in the Ujad, meaning in the semi kind of jungle area. Guru Har Rai Sahib Ji Maharaj said a few thousand years ago there was a village here. That village came to be, stayed for some time, and then as everything else, you know, people moved elsewhere and the village turned into jungle land, and whatever pots had been left behind or broken from that time, this gagar is from that time. And Maharaj said, did you see the lishk on it? Did you see it shining? They said, Hanji Maharaj, we did. Maharaj said, why was it shining? And everyone's thinking, why was it shining? It's a clay pot. Clay pots don't shine. Maharaj said, look carefully. Maharaj said, when this village was here, whoever this pot belonged to, they stored butter in it, desi ghee. The desi ghee, the clay pot had soaked it all up. Time came, people went, the clay pot got left behind. Given time, it's broken. Even after a few thousand years, that clay pot, the desi ghee that had been absorbed by the clay pot, was still in there. Soon as the sun hit it, it began to shine. Guru Har Rai Sahib Ji said that you asked a question that we don't know what the arth of Gurbani is. Now, eh na samjhna Guru ki sangat ji, maaf karna, main thwanu nahi keh reha, main aade aap nu keh reha. Kade vi eh na samjh lena that we Maharaj has given us the green light, we arth na sikhiyo. No. Maharaj is answering that question. They said, Sanu keval Bani pan da koi phal milega. Will we get anything for just reading Bani every single day, just purely to stay in Hukam? Guru Maharaj said, just like that kyo, that butter that was in the pot, totally saturated the walls of the pot. Just like that Bani will saturate your entire being. Doesn't matter how long Bani shad ke nahi jayegi. Jo Bani padhi, e phal de ke jayegi. So Maharaj ithe akhde hai, uttare sagal visure. When we begin to read Bani, it reaches those parts within our being, and I don't mean this bodily being, I mean our Sukham Sarup. It reaches those parts where the seed is still unsprouted, that then brings troubles in our lives. Remember, if we're going to get rewarded for the good, there's seeds for that. There's equally seeds for the bad we've done. For heaven's sake, if I've gone and burnt somebody's house down and the authorities don't find out about it, and the person doesn't find out about it, my guru's watching, right? The world may not be able to hold me account to it, but the guru will definitely hold me account to it, right? So Maharaj kehande, jithe vi apne in our being, wherever we have got those seeds that are yet going to bring us sorrow, going to bring us other, say a downward spiral, this Bani will reach there. Ta uttare sagal visure, all our sorrows it destroys. Dukh rog santap uttare soni sachi bani. Dukh rog, dukh is pains, rogs are diseases. Santap, anything that is afflicted from the outside, like for example, infections and other bamariyan and whatnot. Dukh rog santap uttare, it destroys all of them. Anand Sahib Di Bani. This is the phal Maharaj is giving. Now, main kanal di naal benti karni. Sometimes we read Bani. I saw something really funny today on
I think he was Instagram. There was a, oh, what you call them? Baboon. Is he baboon? No, he wasn't a baboon. It was a monkeys, oh, what they call, what's those big fat monkeys called? In jungle, orangutan. There's a big orangutan, and the way it's standing, it's in a zoo, it's facing out towards the crowd, and it's got his hand out there like that, his face up like that. And the caption read, me after reading 5 Chopi Sahibs and asking Maharaj for the fall straight away. So it was that, I find it so funny. So just because we're reading Bani and we're asking for something on Monday and doesn't happen by Monday evening, ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਤਾਕਤ ਬਾਣੀ ਦੀ ਤਾਕਤ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅਮਿਤ ਹੈ no one can explain it what happens is you don't know what Guru Sahib Ji Maharaj might be cutting with that also the seed we've sown today it will sprout get that doubt out of our minds there's many Gurmukhs I've met that have been through so much in their lives so much that it can destroy. If I had to go through that, I don't know if I'd make it at the other end. But still, they never let go of the one thing that's going to give them hope, and that is the hem of Gurbani. And then they told me, they go, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ the dark days, they went, and the roshni, the prakash of Gurbani, brought them better days. So Maharaj ਇੱਥੇ ਆਖਦੇ ਸੰਤ ਸਾਧ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ जो गुरु साहिब जी ने लिख दिता गुरु की संगत जी इस सर पर होके ही रहेगा never think any otherwise so दुख रोग संताप उतरे why सुनी सच्ची बाणी we've heard and listened to and accepted the true word संत साजन पै सरसे पूरे गुर ते जानी those who have done what we have heard thus far those Sant Sajan, Maharaj says, those saints, those are my friends. Pay sarse. Likhya sarse. ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚ ਲੈਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਸੇ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਉਹਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਲਿਖ ਰਹੇ no it's sarase but we read it sarse sarase means sahat ras sahat means with ras. You'll hear of plenty of Gurmukhs, even not just in, say, Sikhi. There's loads of Sufi Mahatmas as well. Oh, aise japi tapi hunde Guru ki sangat, they have no need for food. Because whatever programming is within our bodies at a biological level, it demands that we get nourishment from the outside in order for our bodies to carry on, right? The same program can be found in Sri Gurbani Ji. It's programming, right? It's information. So when they start to engage in Bani more and more, Sant Sajan Pay Sarase Set Ras ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਐਸਾ ਜੋ ਬ੍ਰਹਮੰਡੇ ਸੋਈ ਪਿੰਡੇ ਜੋ ਖੋਜੈ ਸੋ ਪਾਵੈ whatever is in the entire universe is already in our body. It's just that if we haven't got the key to unlock that avastha, doesn't mean it's not there. I might not have the key to that room over there. But it doesn't mean that the room isn't there and what's in there isn't there. It's just that I have to obtain the key, right? When we obtain the key through Guru, then we get to that stage where these outwardly needs are no longer needed. Sant Sajan Pay Rase Set Ras. They get the ras of Naam. There are some takde abhyasis that do meditation on what they'll tell you is when they carry on and on and on from deep within our cranial cortex, they feel something dripping into the back of their throat. It's extremely sweet. When this begins to happen, they don't feel hungry anymore. They don't feel the need to eat anymore. So this is the Ras Maharaj is talking about. When we hear this, again it feels so alien. The reason why it feels alien, the reason why Mars is so alien to us is because we haven't set foot there. Soon as we go and make a colony there, it won't be alien anymore, it'll be home to some people, right? They have made a home in this avastha. So Sunate Puneet,
कहते sorry, I beg your pardon, संत साजन पए सरसे पूरे गुरते जानी। महाराज ਇੱਥੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਕਿਤੋਂ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ, ਲਾ ਲਿਓ ਜੋਰ, ਕਿਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ। There's all sorts of people with all sorts of groups and organizations claiming to give these kind of things. Even on the internet, all those sites that preach enlightenment, you can read a book or two about enlightenment. You can read Vedanta. Vedanta delves so deep into the science of the self. But no one can take you to that level other than the hard work and the Guru. Jiska greh tin diya tala, kunji gurson pai. The one whose house, our inner house it is, he has put the lock on it. And the chabi is in the Guru's hat. There's plenty people on the internet, some are there for a day, some are there for a month, some are there for 6 months. Nobody lasts. The ones who have reached this avastha, they also have a key and they shut their mouth with it. Karkan da bolan da chit hi nahi karda. Maharaj ਇੱਥੇ ਆਖਰੇ ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਪਏ ਸਰਸੇ ਪੂਰੇ ਗੁਰਤੇ ਜਾਣੀ। This avastha is only known through the true Guru. ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਪਰ ਪੂਰੇ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ, those who have listened to this Bani become puneet. Kahte pavit, they become pavit. I'm going to share the meanings in a second. Satgur rahya par pure, meaning those that listen, they become puneet. Listen again here. Do not just take the word listen on its own. Take listening, accepting, practicing, and becoming. All those 3 extra words attached to the one word. So sunate puneet, the ones that listen, accept, practice, and become, they become puneet. Puneet, even in the English translations, it may be written as, even though it may be written as pure, no, puneet is when 3 times pure becomes puneet. 3 times is man, chit, man bani, sareer. When you become pavitr in all 3 modes of your mind, your body, and your bachan. Right? In Asa Divar, you guys who attend Asa Divar, you will read, Man ka sutak lob hai. Jeva sutak kood, akhi sutak vekhana, partriya partan roop. Kanni sutak kan pe, laye tabari kha hai. Nanak hansa admi, badde jampur ja hai. The one who has purified their body by way of the eyes, the mouth, the ears, the thought, the mind by way of thought and speech. That person who's done that in all 3 tenses, in all 3 capacities, onu akhde puneet. How do you get to the puneet? By listening, accepting, practicing, and then becoming. Sunte puneet. Now remember, Guru Har Rai Sahib Ji Maharaj nu benti hoyi si, Maharaj, what will we get just for reading? Maharaj kehinde kahte pavit. Je nahi vi arth honde, and you're at that stage of the journey where you are progressing towards that, even just by daily reading, kahte pavit, it will take you to the pavitra state. Sat Gur Rahya par pure, the complete Guru will be completely dwelling inside ourselves, but once we've reached that avastha. ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚੜਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। Dhan Guru Nanak Dev Sahib Ji Maharaj, in the 3rd Swarup of Guru Amar Das Sahib Ji, they say Binwant Nanak. Look at the Nimarta, look at the humble nature of Guru Maharaj Ji. Even though they are the 3rd light, they're saying Binwant Nanak. Maharaj says, मैं बेनती करदा गुर चरण लागे, that when I became attached to the feet of Guru Angad Dev Sahib Ji Maharaj, since that day, having listened to their Upadesh, having lived by their Upadesh, having become their Upadesh, what happened? Vajje Anhad Ture, the unstruck melody began to sound. Where is the unstruck melody? Once we surpass all the stages of the body, reach at the 10th gate and then step through it. There, the unstruck melody is a jappa jap. Here, je Vaheguru kenne, we say Vaheguru with our mouth, but our
vocal cords are moving, they have been struck with air to make the sound. Unhad is unstruck. You will not have to do anything. ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਆਪੇ ਹੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਧੁਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ. When that happens, ਇਹ ਜਾਣ ਲਵੋ, the Guru is just in grasp, in reach, not far away. So Guru ki Sangat ji, maaf karna, I've gone over 5 minutes. Next week is Mundavani Mahalla Panjwa, which is the next stage of next body in the Tarteeb, the line of Sri Rehra Sahib. Das will be back with you again next week with Satguru Ji's Kirpa. Hor na main keh do to mud ke aana hove. So Maharaj Kirpa karan that we will be here next week again. Take your Pavitra Darshan, and whatever Katha Maharaj blesses us with, we will all jointly listen to that. Until then, as a thank you, Guru Paatshah da dhyan tarke, let's say Fateh to Guru Sahib Ji as a thank you for their prem, keeping us here and imparting this to us. Vaheguru Ji ka Khalsa, Vaheguru Ji ki Fateh. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਸਨ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਜੀ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਨਿਹਾਲ ਕੀਤਾ। ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਔਰ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਕੇ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ। ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਕੇ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਜੋ ਸੰਡੇ ਦੇ ਸੰਡੇ 6:50 ਤੋਂ 7:30 ਤੱਕ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਥਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰੋ ਜੀ। ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਆਨੰਦ ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਆਨੰਦ ਭਇਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿ ਸੇਤੀ। ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ, ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਿਵਾਰ ਭਰੀਆਂ, ਸ਼ਬਦ ਗਾ ਬਣਾਈਆਂ, ਸ਼ਬਦੋ ਤਾਂ ਗਾ ਬੁਖਾਰੀ ਕੇਰਾ, ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾਇਆ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਵਾ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਇਹ ਮਨ ਮੇਰਿਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ, ਹਰ ਨਾਲੇ ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ। ਦੁੱਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਨਾ, ਅੰਗੀਕਾਰ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ। ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ, ਸੋ ਕਿਉ ਮਨੋ ਵਿਸਾਰੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ, ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ ਸੱਚ ਸਾਹਿਬਾ। ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਘਰ ਤੇਰਾ, ਕਰਤਾ ਤੇਰਾ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ। ਜਿਸ ਦੇਹ ਸੋ ਪਾਵੇ, ਸਦਾ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਤੇਰੀ। ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਵੇ, ਨਾਮ ਜਿਨ ਕੈ ਮਨ ਵਸਿਆ। ਵਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਕਨੇਰੇ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ। ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਘਰ ਤੇਰਾ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ। ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ, ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ। ਕਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ, ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ। ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰ ਵਿਟੋ, ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੁਣੋ ਸੰਤੋ ਸ਼ਬਦ ਧਰੂ ਪਿਆਰੂ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ। ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ, ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦੋ ਵਾਜੇ। ਕਲਾ ਜਿਤ ਘਰ ਧਾਰੀ ਆ, ਪੰਜ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ, ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ। ਤੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁ ਜਿਨ ਕੋ, ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤਹਿ ਸੁਖ ਹੁਆ, ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ। ਆਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡ ਭਾਗੀ ਉਹ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ, ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ। ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ, ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ। ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਭੈ ਸਰਸੇ, ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਤੇ ਜਾਣੀ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰ ਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ। ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੁਇਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੇ ਸਗਲ ਜਗਤ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ। ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ। ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਘਾਲ। ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਘਾਲ। ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਪਹਿ ਅਰਦਾਸ।
ਤੁਮ ਤੇ ਹੋਏ ਸੁਆਗਿਆਕਾਰੀ, ਤੁਮਰੀ ਗਤ ਮਿਤ ਨਾਨਕ ਦਾਸ। ਤੁਧ ਆਗੇ ਅਰਦਾਸ ਹਮਾਰੀ, ਜੀਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸਭ ਕੋਈ ਨਾਉ ਨ ਜਾਣੈ। ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਤੀਨੇ ਤਾਪ ਨਿਵਾਰਨ ਹਾਰਾ, ਦੁਖੰਤਾ ਸੁਖ ਰਾਸ, ਤਾਂ ਕੋ ਬਿਗਨ ਕਉ ਲਾਗੇ, ਜਾ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ। ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲੈ ਧਿਆਏ, ਫਰੰਗਤ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ। ਰਾਮਦਾਸ ਸਹਾਇ ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ, ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈ ਹੈ। ਜਿਸ ਡਿਠੈ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ, ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਐ, ਕਰਨਾਉ ਨਿ ਦਿਆਵੈ ਧਾਏ, ਸਭ ਥੁਣੇ ਸਹਾਇ। ਦਸਮ ਪਿਤਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਥੁਣੇ ਸਹਾਇ। ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਜੋਤ ਗੁਰਗੱਦੀ ਤੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ, ਚਵਰ ਤਖਤ ਦੇ ਮਾਲਕ, ਬਾਣੀ ਦੇ ਬੋਹਿਤ, ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਤਾਰਨਹਾਰ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਰਦਰਸ਼ਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕਾ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਆਪ ਜੀਆਂ ਦੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ, ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, 40 ਮੁਕਤੇ ਹੱਠੀਆਂ, ਜੱਪੀਆਂ ਤੱਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਛਕਿਆ, ਦੇਖ ਚਲਾਈ ਤੇਗ ਵਾਹੀ, ਦੇਖ ਕੇ ਡਟ ਕੀਤਾ ਤਨਾ ਪਿਆਰਿਆਂ, ਸੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕਾ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਵਾਏ, ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੋਹਾਈਆਂ ਤਾਂ ਨਾਰਿਆਂ ਨਾ ਚਰਾਏ, ਆਪ ਜੀਆਂ ਦੇ ਭਾਣੇ ਨੂੰ ਮਿੱਠਾ ਕਰਕੇ ਮੰਨਿਆ, ਮੁਖੋਂ ਸੀਨਾ ਉਚਾਰੀ, ਤਿਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕਾ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪੰਜਾ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਕਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕਾ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪ੍ਰਥਮੈ ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੇ, ਚਿਤ ਆਵਣ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੈ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਛਿਆ ਰਿਆਇਤ ਦੇਗ ਤੇਗ ਫਤਿਹ। ਬਿਰਧ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ, ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਇ। ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਵਾਲਾ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਬਖਸ਼ੋ ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਰਦਾਨ, ਨਾਮਦਾਨ। ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ, ਇਸ਼ਨਾਨ, ਚੌਂਕੀਆਂ, ਝੰਡੇ ਬੁੰਗੇ, ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰਾ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾ, ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਪਦ ਰਾਖੇ, ਆਪ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਅੰਤਰਜਾਮੀ। ਹੇ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਤਾਰ ਜੀਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਪੰਜਾ ਸਾਹਿਬ, ਹੋਰ ਬੇਅੰਤ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਤਿਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਹੇ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ, ਨੇ ਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ, ਨੇ ਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀਆਂ ਦੀ ਅਪਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਰਪਾ ਰਹਿਮਤ ਹੋਈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਦੀਵਾਨ ਸਜੇ ਹੋਏ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਧਾ ਰਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਉਪਰੰਤ ਕਲਯੁਗ ਮਹਿ ਕੀਰਤਨ ਪ੍ਰਧਾਨਾਂ, ਗੁਰਮੁਖ ਜਪੀਏ ਲਾਏ ਧਿਆਨਾਂ ਦੇ ਮਹਾਵਾਕਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੀਰਤਨ ਹੋਇਆ। ਉਪਰੰਤ ਸਭ ਤੇ ਉੱਤਮ ਹਰ ਕੀ ਕਥਾ, ਨਾਮ ਸੁਨਤ ਦਰਦ ਦੁਖ ਲੱਥਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਕਥਾ ਵਿਚਾਰਾਂ ਹੋਈਆਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਉਪਰੰਤ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ 6 ਪੌੜੀਆਂ ਦੇ ਜਾਪ ਹੋਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ, ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਆਪ ਜੀਆਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦਿਆਂ ਅਨੇਕਾਂ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਸਮੁੱਚੀ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀਆਂ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪੰਚਮ ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਅੱਗਾਂ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ। ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਭੋਜਨ ਬਹੁ ਕੀਏ, ਬਹੁ ਵਿਅੰਜਨ ਮਿਸਟਾਏ, ਕਰੀ ਪਾਕ ਸਾਲ ਸੋਚ ਪਵਿੱਤਰਾ ਹੁਣ ਰਾਵੋ। ਭੋਗ ਹਰ ਰਾਏ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ। ਭੋਗ ਲੱਗਿਆ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਸੰਗਤ 'ਚ ਵਰਤਾਉਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਜੋ ਜੋ ਛਕੇ ਆਪ ਜੀਆਂ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜਪੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ। ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ 'ਤੇ ਮਿਹਰਾਂ ਬਖਸ਼ਾਂ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਈ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਸਮੁੱਚੀ ਕੌਮ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਇੰਡੀਆ ਵਿਖੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਕਿਸਾਨੀ ਮੋਰਚੇ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਦਾਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਰੋ ਕਿਰਪਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ। ਉਦਾਰਾਈਆਂ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਰ ਭੇਟਾਵਾਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਕਿਰਥਾਰਥ ਕਰੋ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿਤਿਆਵੈ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਪਾਣੈ ਸਰਬਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੁਹਰਾ ਗਿਆ ਭਈ ਅਕਾਲ ਕੇ, ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੇ ਮਾਨਿਓ, ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲਵੋ ਚਾਹੈ। ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ, ਖਵਾਰ ਹੋਏ ਸਭ ਮਿਲਹਿੰਗੇ। ਖਵਾਰ ਹੋਏ ਸਭ ਮਿਲਹਿੰਗੇ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੁਖ ਹੋ ਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਐ, ਅਹਨਸ ਸਹਿਜ ਸੁਪਾਏ। ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸੈ ਗੁਰੂ ਕੈ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਹੋਵੈ ਸਿਫਤ ਖਸਮ ਦੀ, ਨੂਰ ਅਰਸੋਂ ਕੁਰਸੋਂ ਝੱਟੀਐ। ਤੁਧ ਡਿਠੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਮਲ ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੀ ਕੱਟੀਐ। ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਸਿਰ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਹ। ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਹੀ ਹੈ, ਸਭਨਾ ਦਾ ਵਿਸਾਹ। ਧਨਾਸਰੀ ਮਹਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਜਾ ਕਉ ਹਰ ਰੰਗ ਲਾਗੋ ਇਸ ਜੁਗ ਮੈਂ, ਸੋ ਕਹੀਅਤ ਹੈ ਸੂਰਾ। ਆਤਮ ਜਿਣੈ ਸਗਲ ਵਸਤਾਂ ਕੈ, ਜਾ ਕਾ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰਾ। ਜਾ ਕਉ ਹਰ ਰੰਗ ਲਾਗੋ ਇਸ ਜੁਗ ਮੈਂ, ਸੋ ਕਹੀਅਤ ਹੈ ਸੂਰਾ। ਆਤਮ ਜਿਣੈ ਸਗਲ ਵਸਤਾਂ ਕੈ, ਜਾ ਕਾ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰਾ। ਠਾਕੁਰ ਗਾਈਐ ਆਤਮ ਰੰਗ, ਸ਼ਰਣੀ ਪਾਵਨ ਨਾਮ ਧਿਆਵਨ। ਸਹਿਜ ਸਮਾਵਨ ਸੰਗ ਰਾਹੋ, ਜਨ ਕੇ ਚਰਨ ਵਸਹਿ ਮੇਰਾ ਹੀਅਰੈ। ਸੰਗ ਪੁਨੀਤਾ ਦੇਹੀ, ਜਨ ਕੀ ਧੂਰ ਦੇਹ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧ। ਨਾਨਕ ਕੈ ਸੁਖ ਏਹੀ, ਜਨ ਕੇ ਚਰਨ ਵਸੈ ਮੇਰਾ ਹੀਅਰੈ। ਸੰਗ ਪੁਨੀਤਾ ਦੇਹੀ, ਜਨ ਕੀ ਧੂਰ ਦੇਹੁ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧ। ਨਾਨਕ ਕੈ ਸੁਖ ਏਹੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ
Vahe Guru.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ